Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majlis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa pada kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Uqudul Lujain. Wallati takhafuna ay tadhunnuna nusyuzahunna ay bughdahunna lakum wa raf'a anfusihinna alaikum takabbura. Fa'idhuhunna ay fakhawwifuhunna Allaha wa huwa mandub. Dilanjutkan oleh Syekh Nawawi Al-Bantani, firman Allah dalam Al-Quran, "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun." Firman Allah, "Wallati takhafuna," dan perempuan-perempuan yang kalian para lelaki cemas atau mengira nusyuzahunna akan pembangkangan mereka, ay bughdahunna lakum, atau kebencian mereka kepada kalian para lelaki, wa raf'a anfusihinna alaikum takabbura, atau mereka merasa lebih tinggi dirinya atas kalian sebagai bentuk sombong dari mereka perempuan, fa'idhuhunna, maka berilah mereka nasihat. Ay fakhawwifuhunna Allaha wa huwa mandub. Maksudnya adalah sampaikan kepada si perempuan atau ancam mereka agar mereka takut kepada Allah. Dan ini adalah sunnah. Nah, sidin melanjutkan, adapun wanita-wanita, wallati, yang dimaksud di sini para istri. Adapun para istri yang kalian para suami itu mengira bahwa para istri itu mulai membangkang, mulai benci terhadap kalian para suami, atau mulai merasa lebih tinggi, lebih sombong daripada suami, maka ujar Allah Ta'ala, langkah pertama, fa'idhuhun. Beri mereka nasihat para istri itu. Nah, ini bab nusyuz dalam fikih. Apa bab nusyuz? Satu bab pembahasan ketika terjadi kasus istri mulai wani lawan laki. Bini sudah mulai wani lawan laki, itu nusyuz dalam bahasan fikih. Perempuan-perempuan yang sudah mulai nampak nusyuznya, pembangkangan, wani lawan laki. Apalagi main tangan sudah lawan suami. Apalagi pamuntungan menyambat nang kada baik lawan laki di hadapan laki. Membangkang. Tasarah ku ai. Sakahandak ku ai, napa ikam maatur, ujar nang bini. Aku handak bejalan, tasarah ku ai. Aku handak tulak ka mana-mana lawan lakian lain, sarah ku ai, jarnya. Nah, ini nusyuz ngarannya. Bagaimana langkah ketika menjumpai kasus kaya ini? yang harus diambil para suami, fa'idhuhun. Beri nasihat dulu. Kayapa memberi nasihatnya? Kita wanti-wanti, takhwif dalam bahasa Arab. Hati-hati pian, Allah murka terhadap istri nang membangkang lawan suami. Beri nasihat, masukan bahwa itu dosa besar, kasihan piannya kena. Ka'an yaqula rajulu li zaujatihi. Nah, itu dicontohkan di kitab seperti contohnya nih, nasihat dari suami, seperti seorang suami berkata pada istrinya, "Ittaqillah fil haqqil wajib li alaik." Wahai istriku, takutlah pada Allah dalam menjalankan hak yang wajib ikam tunaikan kepadaku. Wahdharil uqubata, dan hati-hatilah dari siksa Allah amun ikam wani lawan aku. Nah, beri nasihat kaitu dulu. Wa yubayyinu anna nusyuza yusqitun nafaqata wal qisma. Wa dzalika bila hajrin wala dharbin. Fala'allaha tubdi udhran aw tatuba amma jara minha bighairi udhrin. Aw tatubu amma jara minha bighairi udhrin. Dan dijelaskan pula, ketika seorang istri sudah mulai nusyuz, membangkang, wani lawan laki, perilaku istri tadi menggugurkan wajibnya nafkah bagi suami terhadap si istri. Ketika sudah istri tu wani membangkang, keluar rumah, kada bepadahan, ditagur, masih aja. Nah, di situ dalam fikih gugur kewajiban menafkahi si istri tadi. Wal qisma, gugur kewajiban membagi waktu jua. Maksudnya kayapa membagi waktu? Ketika seorang laki-laki beisi bini lebih dari seikung. Bininya empat contoh. Itu wajib seorang suami berbuat adil dari segi nafkah dan memalami, mengguringi. Tapi kalau salah satu dari yang empat nusyuz, membangkang lawan laki, gugur kewajiban membagi waktu tadi. Gugur kewajiban membagi nafkah. Kada apa-apa, kada diguringi, karena inya nusyuz. Nah, itu yang dimaksud wa yusqitu an-nafaqata wal qisma. Wa dzalika bila hajrin wala dharbin. Bentuk nasihat tadi tanpa harus dihajar. Apa hajar itu? Tanpa harus pian pisahi ranjang. Wala dharbin, dan tanpa harus pian pukul. Nasihat aja dulu pertama. Fala'allaha tubdi udhran aw tatubu amma jara minha bighairi udhrin. Mudah-mudahan ketika dinasehati, inya pun ampih nusyuz, taubat, dan menyampaikan alasan inya nusyuz. Ulun ni, Ka ai, jadi sarik lawan pian, jadi wani. Pian jua pang katahuan ulun memfollow Instagram janda. Kan ketahuan alasannya. Lalu inya nusyuz. Ketika tahu alasannya, dibaiki nang suami, jangan tarusakan. Blokir Instagram janda tadi. La'allaha tubdi udhran. Mudah-mudahan inya menyampaikan alasan inya sarik jadi nusyuz. Sakalinya salah nang laki jua. Nah, bebaik ai dah. Pian pang, katahuan ulun semalam me-like foto janda, jar. Pian pang, katahuan ulun bechatan lawan janda. Nih buktinya, jarnya. Nyata ai ulun sarik. Nah, hanyar pian kada lagi ulun, ding ai, ulun nang salah, damai pulang, ampih nusyuz. Au tatubu amma jara minha bighairi udhrin. Atau ketika dinasehat, inya langsung ampih. Walaupun nusyuznya tanpa alasan, gara-gara inya ai emosional. Tapi karena dinasehati, inya pun taubat, ampih nusyuz. Ini nang pertama. Ketika kita menjumpai istri itu nusyuz, mulai membangkang, nasehati. Wa yustahabbu an yadhkura laha ma fi sahihaini min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Idza batatil mar'atu hajiratan firasya zaujiha, la'anathal malaikatu hatta tusbih." Disunahkan bagi suami yang menasehati istri yang nusyuz, sunnah bagi suami itu ketika menasehati bini nang melawan, agar membaca hadis, "Idza batatil mar'atu hajiratan firasya zaujiha la'anathal malaikah hatta tusbih." Sampaiakan hadis ini ketika bini itu mulai melawan. "Idza batatil mar'ah," apabila seorang istri itu tidur di malam hari, "hajiratan firasya zaujiha," inya menjauhi daripada ranjang suami karena sarik. "La'anathal malaikatu hatta tusbih," maka malaikat akan melaknat istri tersebut sampai keesokan paginya. Nah, sunnah menyampaikan hadis ini ketika mana istri itu mulai sarik, membangkang lawan kita. Hafalah hadisnya. Ya, terjemahnya, ding, ingatakan di dalam hadis Bukhari Muslim, Nabi maucap, apabila seorang perempuan guring di malam hari menjauhi ranjang suami karena sarik, maka malaikat akan melaknat istri tersebut sampai subuh. Artinya barang disampaikan, hati-hati pian, ulun takutan jua pian dilaknat. Bebinian rata-rata kalau nang suami itu lembut kayak itu, ampihnya. Masalahnya kadang kita para lakian ini sombong untuk bersifat lembut di hadapan istri. Angkuh. Apa-apa kasar kadang lawan bini. Jangan, jangan dibiasakan. Melembutkan nada bicara, lembut dalam bertutur kata lawan bini, itu bagian nang paling bagus dalam menasehati itu nah. Jangan kasar. Ikam ni waninya lawan aku. Dilaknat ikam nih. Kada ingat kah ikam? Ujar Habib Hasan Mahdi, laknat, laknat ikam. Dasar nih. Model kada paham-paham. Nah, itu maginnya inya bukah. Lawaninya pian. Smackdown aja kita nak ai jar. Nah, makanya lembut dalam penyampaian. Kelembutan itu lebih tajam daripada pedang yang menyayat. Nyatakan tuh. Lembut dalam bertutur kata ketika menasehati itu ibarat adalah pedang yang lebih tajam untuk menyayat musuh. Pedang yang tajam tuh efektif dibawa berperang agar musuh kalah. Kelembutan dalam penyampaian tuh lebih tajam dari pedang. Urang langsung tunduk, hakun menerima apa yang kita sampaikan. Senyum menghadapi. Pian dingai, amun malawan lawan ulun, pian nang kasian. Pian tuh kada tahu ulun tuh sayang lawan pian. Jaka pian belah dada ulun tuh ngaran pian aja isinya. Kada apa-apa mengeramput sedikit gitu. Supaya inya ampih nusyuz. Fa'idhuhun, ujar Allah Ta'ala, nasihati inya. Manasihati itu lembut. Kita sudah menjalani rumah tangga belasan tahun. Masih ingat kah pian momen-momen kita bahari berteduh di tengah hujan lebat di pinggir jalan ketika memantol? Masih ingatlah pian perjalanan pertama kita bahari ka Lampihong bakandaraan rabah badua? Momen-momen nang rami itu ingatakan, itu nasihat. Masih ingatlah pian ulun pas akad nikah menghalalkan pian ulun taulangi sampai tujuh kali. Kapidaraan ulun. Nah, hal-hal nang lucu, humor sampaikan. Takurihing tu inya, inggih aja ulun kai ampih sarik lawan pian. Bah, baanak pulang kena. Apalagi musim hujan. Nah, kaya itu dalam menasehati. Jangan angkuh jadi lakian tu nah, untuk berlemah lembut terhadap istri seorang. Banyak ulun lihat suami tu kalau lawan bini seorang kasar bapandir. Manya, tu nah anak tu nah, haragu pang. Seorang tahu olah wara. Nah, ini nasihati dengan lemah lembut, baik-baik dahulu. Sampaikan hadis tadi atau terjemahnya. Wa ma fi Tirmidzi min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalatil jannah. Disunahkan pula Manakala istri itu tadi membangkang, suami menasehati, menyampaikan hadis dalam Tirmizi yang mana bunyi hadisnya, ayyumamra'atin, wanita manapun, matat, meninggal dunia, wa zaujuha radin anha, sedangkan suaminya dalam keadaan ridha, ikhlas dengan kematian istri, merasa senang pelayanan semasa hidup, maka dakhalatil jannah, istri tadi akan masuk surga. Nah, ini sunnah jua ketika menasehati bini nang melawan. Ingatakan dingai, ujar Nabi, istri manapun nang meninggal sedangkan suaminya merasa ikhlas, ridha, senang selama pelayanan hidup itu nyaman tarus, baik tarus, maka istri nang meninggal tadi masuk surga langsung dingai. Nah, pian jadiakan ulun senang terhadap pian, jangan lagi sarik. Lembut menyampaikan. Kada fi syarhin nihayah alal ghayah. Beginilah dalam kitab Syarah Nihayah atas Ghayah. Wahjuruhunna fil madaji'. Nah, yang kedua, setelah nasihat, wahjuruhunna fil madaji'. Maka pisahi ranjang istri tadi. Kalau kurang efektif nasihat, masih inya membangkang, nusyuz, melawan, pisahi ranjang. Artinya jangan diguringi. Inya guring di kamar, pian guring ke lain, tapi di rumah jua. Di mana kah tuh, di muka TV kah? I'taziluhunna fil firash dunal hajri fil kalam wala yadribha. Jauhi istri tadi di ranjang, tapi bukan berarti ampih bapandir. Kada boleh pian memutus, kada mau bapandir lawan inya, tetap aja pandiri. Tapi dari segi guring, pisahi ranjang. Ini langkah kedua, agar inya ampih nusyuz. Karena binian itu bahari, bahari itu efektif ketika mana suami itu kada mau saranjang lawan si bini, itu tersinggung langsung bini, merasa bersalah langsung. Bahari, tahu am wahini. Wahini malah himung, mara pian muka TV, asik lagi ulun sorangan. Wah. Lalu kada efektif jadi ya misah ranjang. Tapi bahari itu efektif, langsung binian tuh sadar inya salah. Ketika mana suaminya tuh menunjukkan keengganan, kada handak guring bersama. Bapandir masih bapandiran gitu, jangan diputus. Lianna fil hajri atharan zahiran fi ta'dibin nisa. Nah, jar Syekh Nawawi Bantani, karena di dalam memisahi ranjang itu mempunyai efek yang nampak dalam malajari bebinian. Bahari jar ulun. Ketika suami memisahi ranjang tu langsung binian sadar, aku salah. Wadribuhun, langkah selanjutnya, kalau kada efektif jua, nasihat pisah ranjang, wadribuhun, pukul mereka, ujar Allah Ta'ala. Tapi darban ghaira mubarrihin in afadad darbu. Pukul mereka dengan pukulan yang kada membekas, kada menyisakan lebam. Pukul dengan tujuan mendidik. In afadad darbu, itu kalau dikira-kira dengan dipukul inya sadar. Pian kira-kira dulu, kalau inya pukul, pian pukul, anggap di bagian tangannya, eh, ikam tu salah. Nah, mukulnya kayak itu nah. Jangan nang dus. Itu haram. Mubarih, patah gigi bini gitu. Apalagi bakayu bebangkih. Tang, Allah jua menyuruh mukul aja. Kada kaya itu memukulnya, memukul dengan tujuan mendidik. Pukul, ikam salah, kada boleh, ikam dosa kaya itu. Nah, memukul kaya itu nah. Karena binian itu sensitif, kalau sudah laki sedikit mukul kaya itu gin langsung, oh salah aku, maaf ka ai. Nah, kaya itu. Tapi itu dikira-kira jua, in afadad darbu. Kalau seandainya memukul itu dikira-kira bermanfaat, baampih inya nusyuz. Tapi kalau pian kira-kira amun aku pukul bedulu, balasnya bepanjang kisah sampai empat ronde. Kada usah dipukul. Bebangat inya. Pian pukul, salah ikam nih, ambilakannya panci, tang. Itu panjang kisah, baik kada usah dipukul. Kalau berfaedah di balik pemukulan tadi, inya baampih dikira-kirakan, kada apa-apa pukul. Kalau kada berfaedah, malah tambah panjang episode dramanya, jangan dipukul. Wa illa fala darba. Kalau kada bermanfaat, dikira-kira tadi memukul, fala darba, maka jangan dipukul. Wala yajuzu darbu alal wajhi wal mahalik. Nah nih, kalaupun sudah dikira-kira boleh kita nih memukul supaya inya sadar, tapi lokasi tempat pemukulan pun kada boleh di muha. Kada boleh menampar muha, pang, jar kaya film India. Itu sebenarnya kada boleh. Wajah ini sesuatu yang harus dijaga, terhormat. Walaupun Allah menyuruh ketika istri membangkang pukul iya, tapi muha tetap kada boleh dipukul. Kan banyak film India tuh. Mere keteh. Iya. Sambil lalu menjapai pipi bininya. Iya. Sadarnya itu India. Dalam Islam kada boleh mukul wajah. Wal mahalik, kada boleh memukul bagian tubuh itu nang menyebabkan sakit nang dahsyat atau kerusakan nang permanen. Contoh kaya apa? Memukul inya di bagian tubuhnya nang sensitif. Kada boleh jua. Mentang-mentang boleh dipukul, dipukul bini di kemaluannya, plak. Mahalik, kada boleh di situ dipukul. Atau di bagian payudaranya, jangan jua, sakit di situ. Bagian yang kira-kiranya itu kada lokasi nang sakit banar dipukul. Kaya tadi pergelangan tangan sini pukul, kada apa-apa. Atau pukul bagian pinggangnya gencangi, kada apa-apa, bukan mahalik. Tapi kalau organ-organ vital, kada boleh. Atau dipukul di bagian jantung, kada boleh jua, manggahnya. Bagian-bagian tertentu aja. Bal yadribu darbat ta'zir. Wal aula lahu al afu. Tetapi dipukul dengan tujuan ta'zir, sekedar ta'dib, melajari hukuman karena inya membangkang. Niatnya itu bukan pelampiasan emosi, ngatakan. Memukul bini, kalaupun ternyata dikira-kira harus dipukul jua, niat bujuri dulu lakian. Jangan pelampiasan emosi memukul tadi. Tapi niat bujurakan ini meajari inya, mendisiplinkan inya. Supaya ampih inya tadi nusyuz, membangkang lawan kita. Namun, ujar Syekh Nawawi Al-Bantani, wal aula lahu al-afu. Tapi lebih diutamakan suami itu memaafkan kesalahan istri. Aturan-aturan tadi, nasehati, fa'idhuhun, nasehati si perempuan yang membangkang tadi, si istri yang melawan. Kemudian wahjuruhunna fil madaji, yang kedua pisahi ranjangnya, jangan diguringi bersama. Yang ketiga wadribuhun, ujar Allah Ta'ala, pukul mereka istri yang membangkang. Langkah-langkah ini, di balik itu semua, al-aula lahu al-afu. Lebih diutamakan lagi suami memaafkan saja kesalahan istri itu. Lebih utama lagi suami banyak introspeksi diri. Ini lebih utama. Lebih utama lagi bawa besabar aja nang laki. Karena ganal pahala sabar menghadapi bini nang melawan. Sanggup lah pian? Inya bekuciak, pian nih, ini, itu, itu, ini. Sabar. Inggih. Wah, wah, wah. Wah, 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 wah. Inggih. Sabar pian sambil minum. Nah, itu lebih aula, jar Syekh Nawawi, lebih utama dituntut kaya itu harusnya lakian. Karena pahalanya ganal, bisa jadi wali pian. Bikhilaf waliyis sobi, fal aula lahu adamul afwi. Lain halnya dalam kasus mendidik anak. Dalam kasus mendidik istri, ketika istri membangkang, ujar Syekh Nawawi Al-Bantani, Al-aula lahu al-afu. Lebih utama suami memaafkan aja kesalahan istri itu. Jangan dituntut. Bikhilaf wali sobi, lain hanya kasusnya adalah ketika kita mendidik anak. Ketika anak berbuat kesalahan, ketika anak kita sorang nih berbuat hal nang kada baik, al-aula, lebih utama bagi ayah ketika mendidik, adamul afwi, jangan dimaafkan anak tadi. Ketika anak berbuat kesalahan, kekanakan kita 8 tahun, 7 tahun, mulai mumayyiz, itu masa-masa kita tuh mengatur bagaimana sistem hidupnya, masa-masa kita mendidik kelakuan dan tingkah lakunya. Kakanakan kita mulai bepandir nang kada baik umur 8, 7 tahun, handak kita pukul, ah, kasihan inya masih halus, salah ini. Dalam kasus mendidik anak, lebih diutamakan abah itu atau mama itu kada memaafkan anak. Pukul aja. Sariki aja. Kadada istilah kada purun. Kenapa? Demi kebaikan anak itu jua, agar inya disiplin. Dari halus, sudah dari halus inya didisiplinakan. Inya takutan lawan kita kalau berbuat salah. Bagus untuk inya, untuk masa depannya. Dalam kasus mendidik anak, lebih utama jangan dimaafkan anak. Jangan dimaklumi perbuatannya yang sudah salah. Larang inya, sariki inya, tegasi inya. Kalau perlu, pukul inya. Itu lebih utama. Kenapa? Maslahat untuk si anak itu sendiri ketika ganal. Coba aja pian bisi anak tuh, dari halus pian manja tarus. Inya mamacahakan pot kambang urang, kada apa-apa, inya masih halus. Pun urang pacah. Ketika inya main sepak bola di tangah jalan, menyepak kana urang besepeda, kada apa-apa, maafkanlah anakku, inya kanakan. Ketika nang anak bakuciak-kuciak menyambat kata-kata nang negatif karena apa nang ditontonnya ditirunya, kada apa-apa, inya lucu masih, kada apa-apa, tu kena ganal ampih ai. Dimanja tarus, kada pernah ditazir nang anak. Sampai ka tuha manja inya. Sekahandaknya kena inya betingkah laku di sekolahan. Sekahandaknya inya. Kenapa? Dari halus kada pernah pian beri ultimatum. Kada pernah pian tegasi, karasi. Lihati ja, rata-rata orang sukses tu abahnya penyarikan bahari. Rata-rata orang nang disiplin hidupnya, pemuda-pemuda nang disiplin baik hidupnya. Kenapa? Di balik itu ada abah yang tegas. Ada abah nang mendisiplinakan atau mama nang tegas. Maatur waktu, ikam kada boleh bejalan jam sekian, bulik. Ikam kada boleh bakawan lawan itu, inya berokokan. Ikam kada boleh bakawan lawan itu, inya main slot. Ikam kada boleh bamainan lawan inya itu. Kenapa? Inya tukang cuntan ayam urang. Jangan begaul nang kada baik. Lalu nang anak ni terbatas dalam ruang lingkup bergaul, tumbuh dewasa baik ni anaknya. Amun nang tadi pacah pot kambang urang kada apa-apa. Mambalik gelas urang nang beisi banyu, kada apa-apa jua, inya masih halus. Bapander kuciak-kuciak tangah urang banyak diliatakan, kada apa-apa, inya masih halus. Kada pernah main taguran, main tangan kuitannya, sampai ka tuha manja, rusak. Makanya jar Syekh Nawawi Al-Bantani tadi, dalam kasus mendidik anak, al-aula lahu adamul afwi. Lebih utama sang abah, sang ayah tidak memaafkan kesalahan anak. Tagur, kerasi. Kenapa? Li'anna darbahu lita'dib maslahatun lahu. Karena ketika nang abah memukul anak, ketika anak berbuat salah, dipukul oleh abah lita'dib, agar mendidik, maslahatun lahu, ini maslahat kebaikan untuk anak ini agar tumbuh dewasa disiplin. Tapi kalau kasusnya kesalahan istri, lebih utama suami memaafkan. Jangan memaksakan emosi sampai dipukul-pukul bini. Maafkan aja. Ambil langkah yang terbaik, nasehati aja. Kada usah sampai main tangan. Lawan anak beda, karasi. Jangan pian sebagai kuitan banyai. Tahu banyai lah pian? Tahu lah pian kata banyai? Sebagai orang tua, bahasa Banjar jangan banyai. Orang tua banyai itu nang dilihatakan ja anak kaya apa kehandaknya. Lagi acara pengantenan nang anak dilihatakan, nang abah, nang mama, dilihatakan anaknya nang mahambur ampun urang apa, tahambur urang. Nang abah, nang mama membawa anak ke restoran atau tempat makanan, warung-warung, nang abah, nang mama makan, nang anak dilihatakan, wah, mahambur ampun urang, wah, naik ke meja apa, banyai kuitan nang kaya itu. Itu kada pintar. Sampai ke tuha nang anak kena kacau. Kadada didikan kerasnya, tegasnya. Harus ditegasi itu nah. Jangan kasihan anakku, darah dagingku, gasan kebaikan inya. Gasan kebaikan inya supaya disiplin. Tapi jangan jua nang emosi lawan anak, disipak anak. Kada. Dilihat umurnya, kalau umur 7-8 tahun, hanyar bebaya sangkut akal, begamatan menasihati, jangan kaitu nak, kada boleh. Kada boleh. No, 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 no. Hanya kanakan gitu kalo. No, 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 no. Lajari dari halus tegas, harus tahu ini boleh, ini kada, ini boleh, ini kada. Nya kuciak-kuciak, diam, jangan, kada boleh. Tagur. Jangan banyai tadi. Banyak ulun melihat kadang di rumah makan, kuitannya nang uma lagi makan, nang mama, nang mamanya makan, nang abahnya makan, nang anak kujuk-kujuk banyai tahambur restoran urang. Tahambur kobokan urang. Dilihatakan kada apa-apanya, halus jua aja. Wah, makan asik nang kuitan. Banyai. Bejalan anak ke jalan ke aspal, parak serempet urang, urang nang disalahkan. Ikam nang salah. Banyai. Mendidik anak harus tegas. Wa darbur rajuli zaujatahu maslahatun li nafsihi. Sedangkan suami ketika memukul istri itu tujuannya maslahat untuk suami sendiri. Untuk kenyamanan suami. Tapi ketika memukul anak dengan tujuan mendidik, maslahatnya untuk si anak. Supaya anak ini tumbuh dewasa, disiplin. Paham tuh lah? Hamlul wa'dhi fi hadhil ayati ala halati adamit tahaqquq. Wal hajru ala tahaqquq min ghairi takarrurin, wa darbu ala ma idza takarrara nusyuzu huwa ma sahhahahu Ar-Rafi'i. Lakin sahhaha An-Nawawi jawaza darbi wa illam yatakarrar an-nusyuzu in afada darbu. Mengartikan ayat tadi bahwasanya langkah pertama menasihati istri ketika membangkang, ketika mana belum nampak bujur pembangkangannya, maka nasihati dulu. Dan kalau sudah nampak pembangkangannya, hanyar pisahi ranjang. Dan dipukul apabila sudah terulang-ulang perbuatan pembangkangannya. Ini adalah pendapat Imam Rafi'i. Adapun pendapat yang disahihkan Imam Nawawi, pilihan antara menasehati, memisahi ranjang, serta memukul, itu boleh kapan pun, selama memang memukul itu memang berfaedah ketika dikira-kirakan. Kada perlu berurutan, jar Imam Nawawi. Kalau menemui kasus bini kita mulai membangkang, kada mesti harus berurutan, nasehati dulu, pisahi ranjang dulu. Hanya terakhir, langkah terakhir dipukul kalau sudah berulang-ulang inya membangkang. Nah, ini kada mesti kayak itu, jar Imam Nawawi. Dilihat kasusnya, kalau walaupun tuh pembangkangan yang pertama ternyata kita lihat lebih afdol, lebih efektif kalau dipukul, pukul. Cari mana yang terbaik, siasati, kada harus beurutan, jar Imam Nawawi. Wa taqdirul ayah alaihi wallati takhafuna nusyuzahunna fa in nasyazna fahjuruhunna fi madaji wadribuhunna. Fama'na takhafuna hina idzin ta'lamun. Sehingga takdir atau kira-kira daripada ayat tersebut adalah wallati takhafuna nusyuzahunna, dan istri-istri yang kalian takuti perbuatan nusyuznya, fa in nasyazna, kalau sudah mulai membangkang, fahjuruhunna, maka pisahi ranjang, fil madaji, maka pisahi ranjanglah, wadribuhunna, dan pukullah mereka. Fa ma'na takhafuna hina idzin, maka arti dari ayat takhafun tadi adalah ta'lamun, ketika mana engkau sudah tahu pasti inya membangkang. Pada intinya pembahasan ini, menurut Imam Rafi'i, caranya beurutan. Kalau mulai ada timbul tanda-tanda pembangkangan, nasehati. Kalau sudah nyata inya membangkang, pisahi ranjang. Kalau terulang pembangkangannya, hanyar boleh dipukul, ujar Imam Rafi'i. Ada Imam Nawawi, dan ini lebih kuat, boleh pilih antara tiga sekaligus. Kada harus berurutan. Mana nang lebih baik, mana nang lebih efektif dikira-kira, pakai cara itu agar menyadarkan istri supaya ampih membangkang. Tapi di balik dua pendapat ini, al aula lahu al afu. Tetap diutamakan suami itu maafkan aja kesalahan bini. Begamatan aja. Wa kharaja bil ilmi bin nusyuz ma idza dhaharat amaratuhu. Imma biqaulin ka an sarat tujibuhu bi kalamin khasyin ba'da an kana bi linin. Wa imma bi fi'lin ka an yajid minha i'radan wa abusan ba'da talattufin wa talaqati wajhin. Fa innahu ya'iduha bila hajrin wala bila darbin, wa bila darbin. Lain halnya seandainya kita ni masih belum memastikan istri ni membangkang atau kada. Belum pasti inya tu nusyuz. Cuma nampak tanda-tanda aja masih. Contoh apa? Tanda-tanda istri ketika membangkang, menjawab pandiran laki khasyin, bikalamin khasyin, dengan ucapan nang kasar. Itu tanda-tanda nusyuz, tapi belum pasti inya nusyuz. Mungkin inya lagi haid, mungkin inya ada masalah di keluarganya nang kita kada tahu. Mulai inya kasar memandiri, tapi belum pasti inya nusyuz. Atau perbuatannya sudah mulai nampak ada tanda nusyuz. Contoh, ketika dipandiri memalingkan badan. Atau nampak dari wajahnya tuh cemberut. Setelah sebelumnya kita lembuti, kita pasang muha nang gembira, tetap inya cemberut, marangut. Nah, itu tanda-tanda ada nusyuz. Tapi belum pasti nusyuz. Kalau kaya itu, afdol tetap nasihat. Kada usah langsung pian pakai pisahi ranjang atau pukul. Tapi ya'iduha, nasihati inya bila hajrin, dengan tanpa pisahi ranjang, wa bila dharbin, dan dengan tanpa dipukul. Nah, ini sesuai pendapat Imam Nawawi tadi. Kalau belum nampak nusyuznya, nasihati aja dulu. Kalau sudah nampak banar, pisahi ranjang atau pukul pilihannya. Tapi pulang di balik ini semua, para suami, ketika mana bini kita tuh mulai berani lawan kita, kasalahannya kadang ada pada kita. Ketika istri itu sudah mulai nusyuz, wani lawan kita, kasar lawan kita, padahal bertahun-tahun sebelumnya baik-baik aja, kada pernah itu, kadang kesalahan dari kita. Kadang kitanya yang menghilangkan kepercayaan dari hati para istri. Pian nang kadang berkhianat, ketahuan inya pian bepandiran lawan binian besayang-sayangan. Ah, pian nang salah. Katahuannya pian contohnya betelpon-telponan lawan binian lain. Ada buktinya inya ingkuti. Ketika inya sarik, jangan pian, "Wah, ikam ni nusyuz." Ikam nang salah sebagai suami. Kada menjaga kepercayaan inya. Ketika inya mulai sarik, terkadang kita yang salah. Kenapa? Kita kada bujur-bujur menafkahi inya. Kita kada bisa bersifat nang baik lawan inya. Padahal bertahun-tahun sebelumnya baik-baik aja lawan inya. Tiba-tiba inya mulai kasar. Kita para suami nang banyak-banyak introspeksi dulu. Makanya para wali-wali Allah, para orang soleh zaman dahulu itu, ketika melihat, dan ini ditulis dalam kitab Tanbihul Mughtarrin, wali-wali Allah dan orang soleh dahulu, dalam kitab Tanbihul Mughtarrin tadi, ketika melihat ada sifat nusyuz mulai muncul pada istri mereka. Mereka lihat para wali ini, istri mereka mulai berani melawan. mulai berkata-kata kasar. Apa nang dilakukan para wali? Langsung introspeksi diri. Hadza li dzambin fa'altuhu. Ini pasti karena aku telah berbuat satu dosa dan ini hukuman dari Allah. Kaya itu para wali itu memandang. Ketika mana istri mulai wani lawan kita, buhannya kada langsung menyalahkan bini. Orang soleh itu langsung berpikir, hadza li dzambin fa'altuhu ana. Ini pasti gara-gara dosa nang pernah aku gawi. Aku nang salah nih. Taguran Allah melalui istriku. Bukan hanya istri, ketika mana peliharaan kambing-kambing nang diharagu mulai kada patuh lagi, dihalau, diarahkan satu tempat, apa nang dilakukan orang soleh? Introspeksi. Hadza li dzambin fa'altuhu ana. Ini pasti gara-gara dosa nang pernah aku perbuat. Allah hukum dengan peliharaanku kada mau lagi tunduk patuh lawan aku. Nah, kaya itu. Banyak memandang pada kesalahan diri para wali dan orang soleh. Nah, berbeda dengan para suami zaman now. Bini sudah mulai sarik, ikam salah. Ikam salah, dosa ikam, laknat. Aku sudah menafkahi, memberi makan, menukarakan HP. Kaya inilah ikam lawan aku. Itu suami nang kada paham, kada tahu di diri. Kadang kesalahan dari ikam sebagai suami itu. Masing-masing introspeksi diri. Binian pun ketika mana suami berbuat salah, jangan emosi langsung. Begamatan tuh nah. Karena mau bagaimanapun suami buhan pian pun adalah lelaki. Kalau inya kada nafsu lawan binian, kada normal inya. Rugi pian sebagai istri kalau laki pian tuh sudah kada nafsu lawan binian, kada normal inya. Artinya maklumi, mungkin inya khilaf, mungkin inya sampai tapandiri binian lain, karena inya mendapatkan kenyamanan dari binian lain, nang pian kada memberi kenyamanan tersebut. Introspeksi jua binian, aku nang kurang memberi rasa nyaman pada suamiku. Servisku kurang jamnya. Tambahi jamnya. Paham ai pian? Servisku kurang maksimal. Maksimalkan dengan segala sisi. Tutur kataku kurang lembut terhadap suami, sedangkan nang ditelponinya memberi kenyamanan dalam bertutur kata, memanggilnya abang. Sedangkan aku di rumah memanggil ngarannya langsung, oh Ujang. Nah, introspeksi. Masing-masing kiri dan kanan, suami dan istri, introspeksi. Di situ kena terjadi sakinah mawaddah warahmah. Terkadang para suami itu jadi selingkuh, kenapa? Di rumah kada dapat kenyamanan. Pernahlah pian membaca berita-berita, seorang suami selingkuh, ternyata selingkuhannya lebih jelek daripada istri aslinya. Ada kasus tuh. Istri aslinya putih, mencoronong, begirarap. Selingkuhannya, mohon maaf, kadap, hirang. Tapi kenapa tetap selingkuh lawan itu? Bukan karena tampang kadang, tapi kenyamanan. Lelaki itu kalau sudah merasa nyaman, urusan wajah perempuan dan yang lain itu dinomorduakan, kenyamanan diutamakan. Apalagi suami-suami yang sudah berumur 40-an. Sudah beda lagi dah targetnya. Kalau lalakian nang bujangan, buhan pian nang umur 20-an, apalagi di bawah 20, biasanya mencari binian tuh dari tampang. Amun bungas, oke. Kalau biniannya kada bungas, no. Tapi kalau lakian nang dewasa, kada lagi di situ memandang. Nang dipandang kenyamanan, akhlak, budi pekerti, tutur katanya, mengiau sorang pakai ulun pian kada. Atau aku ikam. Nah, mencari kenyamanan. Jadi jangan heran terjadinya kasus perselingkuhan, ternyata si pelakor lah bahasanya, binian nang jadi selingkuh ini lebih jelek daripada istri asli. Kenapa? Apa alasannya? Bukan masalah tampang, kenyamanan. Nah, kalau begitu, sadar dirilah para istri di rumah, beri kenyamanan pada para suami. Sehingga inya kada mencari kenyamanan lain di luar sana. Pian nih, mohon maaf, mohon maaf nih. Teknik para jablay itu memberi kenyamanan. Warung-warung di Pembatuan tuh. Ketika mana ada customer datang, inya adalah kasar bapandir. Duduk. Mie kah? Sprite. Oh, ya. Kada. Inya paham, para lelaki tu mencari kenyamanan. Nang datang nih kai-kai umur 60. Customer nih kai-kai ke Pembatuan, 60 umur. Apa dikiaunya oleh Jablay? Silahkan, Mas. Itu urang beumur 60 dikiau Mas, muda aku. Berarti aku di matanya masih pisit. Wah, rasa nyaman muncul. Karena begitu hebatnya marketing Jablay. Urang nang anum, customer nih, 15-an, datang, ada jua nang bahlul-bahlul, nang buhan Kelayangan Pagat. 15, 16 menjablay. Rusak. Apa dikiau oleh para jablay? Inya sanjung-sanjung supaya merasa dewasa nang kakanakan tadi. Mas, jar. Padahal nang nyata-nyata jablay umurnya 25, harusnya mengiau ading. Mas, silahkan. Handak apa pian? Karaoke bersama? Handak Sprite? Atau handak dipangku? Iya. Kan ada kopi pangku tuh, mauk banar. Sehingga nang muda-muda belasan tuh merasa didewasakan, merasa nyaman. Nah, itu. Inna kaidakunna azim. Sesungguhnya tipu daya perempuan tuh agung, dahsyat. Hati-hati. Ma taraktu fikum fitnatan adhar minan nisa. Tidaklah aku tinggalkan fitnah nang lebih besar, ujar Nabi, setelah aku wafat, melainkan para wanita. Kadada nang lebih besar fitnahnya dibanding perempuan, jar Nabi. Kalau bebinian itu sudah besiasat handak menundukkan seorang lelaki, hancur lakian. Macam-macam gaya diolahnya. Jangan dikira lakian aja nang bisa jadi buaya. Buaya betina kadang lebih dahsyat. Buaya betina nih, kalau sudah handak menggerogoti duit lakian, wah, macam-macam teknik. Kadang di chat, inya menchat kita, "Kok aku merasa nyamannya sama kamu aja? Sama yang lain aku kurang nyaman, tapi sama kamu kayak beda." Wah, lakiannya langsung teliur-liur. Wuh. Buaya betina. Hati-hati jua. Kadang binian merasa jadi korban tarus. Wah, laki-laki buaya. Buaya itu dua jenis. Ada jantan, ada betina. Jangan kada ingat pian. Wallahu a'lam.